ሴልስ ነው የምናየው አሁን ሴልስ በጣም ማወቅ ያለብን ነገር ግን ብዙ ሰዎች ሚስ አንደርስታንድ የሚያደርጉት ሰብጀክት ቢኖር ሴልስ ነው most people they misunderstand sales is the oldest and highly paid profession that's what we say sales ምንድነው it is the oldest profession it's senior for most of your profession it's the senior to accounting engineering doctors and all the other professions why ካላችሁኝ በሴልስ ነው እና አሜሪካ የተገኙት when Christopher Columbus was sailing from Europe to Asia they discover America ከኔ ጋር ናችሁ በአክሱማይት ኢምፓየር ጊዜ ትሬድ ነበረ በባርተሪንግ ታይም ጊዜ በጣም the first ገና ዓለም በቃ መለወጥ ቢሰራ በሸጠሻሻጥ በነበረበት ወቅት ጀምሮ ማርኬተርስ ነበሩ ሴልስ ፒፕል ነበሩ ገበያውን የሚያቀላጥፉ ነበሩ ዛሬ ዓለም ለደረሰበት ስልጣኔ ትልቁን ኮንትሪቢዩሽን ያደረጉት ማርኬተርስ ናቸው ኦኬ አንዳንድ ሲቪላይዜሽኖች እንደ ባቢሎን ሲቪላይዜሽን in world's ancient civilization ያ የመጣው ከሴልስ ፒፕል ነው they produce and they sell and they move some of the goods and service ዓለም ላይ የምታዩት ፕሮዳክት ከሁሉም ቦታ ወደ ሁሉም ቦታ እንዲዳረስ የሚያደርጉ ዛሬ አውሮፓና አሜሪካ የተፈጠሩ ፕሮዳክቶች እኛ እጅ ላይ በቅጽበት በዲያውኑ እንዲገቡ የሚያደርጉን ሴልስ ማኖች ናቸው ማርኬተሮች ናቸው so sales is also highly paid profession so selling is everyone's profession not only በዚህ በሴሊንግ በገንዘብ ማግኘት ብቻ አይደለም ከሰዎች ጋር በሚኖር ኢንተራክሽን በሙሉ ሴልስ አለ ኮሙኒኬሽን አለ persuasive action አለ ስለዚህ ሴልስ ላይ አንድ ማወቅ ያለብን ነገር ምንድነው it's everyone's profession ከኔ ጋር ናችሁ it's everyone's profession ሁሉም ሰው ሴልስ ውስጥ ነው ገንዘብ ማግኘት የሚፈልግ በተለይ ኦኬ በቢዝነስ ዓለም ውስጥ መግባት የሚፈልግ ሰው ቢዝነስ ከከፈተ ቢዝነስ ስለከፈተ አይደለም ገንዘብ የሚያገኘው አንድ ሰው ላይሰንስ ስላወጣ ፕሮዳክት እና ሰርቪስ ስላስገባ አይደለም ሱቅ ውስጥ ገንዘብ የሚያገኘው ምን ሲያደርግ ነው ገንዘብ ወደ ኪሱ የሚገባው ምን ሲያደርግ ነው ሴልስ ሲያደርግ ሲችል ነው መሸጥ ሲችል ነው ደንበኞች መጥተው ሲገዙት ፕሮዳክቱን መሸጥ ሲችል ያኔ ገንዘብ ማግኘት ይጀምራል so that selling is everyone's profession በሚኖረን one to one interaction ውስጥም selling አለ አይዲያ እንሸጣለን ሐሳብ እንሸጣለን ራሳችንን እንሸጣለን በትዳር ግንኙነት ጊዜ አንዱ ለአንዱ ራሱን ይሸጣል ስለዚህ በሁሉም አይነት መንገድ እኛ ራሳችንን ለሌሎች ሰዎች ራሳችንን አይተው ኢምፕሎይ እንዲያደርጉን ከኛ ጋር እንዲሆኑ ጓደኛ እንዲሆኑ ቤተሰብ እንዲሆኑ ስናግባባ ስናስማማ ምን እየሰራን ነው አልሰማችሁ ምን እየሰራ ነው ሴልስ ራይት ሴልስ እየሰራ ነው ሁለተኛው ሴልስ ላይ ማወቅ ያለባችሁ ነገር ሴልስ is helping people and organizations get what they want ሴልስ ምን ማድረግ ነው ድርጅቶችና ግለሰቦች ችግራቸውን እንዲፈቱ መርዳት ነው ከኔ ጋር ናችሁ ሰዎችን የመርዳት ጥበብ ነው ጋይስ ሴልስ ማኖች proudly የሚሰራ ፕሮፌሽን መሆኑን ማወቅ አለባችሁ congratulations if you are salesman because you are a problem solver you are a solution maker you are providing solution for customers because ለምሳሌ ነው አንድ ቤት የሚፈልግ ሰው if we are real estate agents አግኝተን ቤት እንዲገዛ ስናግባባው ምን ያደረግን ያለ ነው የዛን ደንበኛ የቤት የማግኘት የልጅነት ህልሙን ወይ ደግሞ የቆየ የቤት ፍላጎት ህልሙን ምን ያደረግንለት ነው እንዲሳካ እየረዳ ነው ማለት ነው okay we are providing all the information that he need we are showing the apartment we are visiting the site and so on ስለዚህ ይሄ ልጅ at the end of the day ቤቱን ሲገዛ ምን አገኘ ማለት ነው ምን አገኘ guys የህልሙን ቤት አገኘ ከኔ ጋር ናችሁ የህልሙን ቤት አገኘ ማለት and at the same time that sales person also helps the company ካምፓኒውንም አግዞታል እንዴት አድርጎ አገዘው ካምፓኒዎች ፕሮዳክታቸውን ካልሸጡ survive ማድረግ አይችሉም በነገራችን ላይ you should know that sales is the most is the breathing system of companies የካምፓኒዎች የብሪዚንግ ሲስተም ነው ሴልስ ማለት ሴልስ ከሌለ ካምፓኒዎች they will die immediately die ያደርጋል አንድ ካምፓኒ ፕሮዲዩስ ማድረጉ አይደለም ስኬታማ የሚያደርገው እንደውም the more they produce the more cost ነው ለምን ካላችሁ ገንዘብ ያደርግባቸዋል ይይዝባቸዋል ዌርሃውስ ካለ ዌርሃውስ ቦታ ይዛል ከዛ ደግሞ ያቃ ጊዜው ካለፈበት ካልተሸጠ ደግሞ ኤክስፓየር ያደርግባቸዋል right so they need to sell ያንን ፕሮዳክት መሸጥ አለባቸው ማንም ይሸጥላቸው salesman thank you so much so salesman is helping the buyer and the seller at the same time he's the bridge between the producer and the consumer so it's a proudly profession ethically የሚሰራ profession ነው proudly የሆነ profession ነው ለሎንግ ተርም በማሰብ የሚሰራ profession ነው one time transaction ላይ ብቻ ፎከስ አድርገን ሳይሆን የትኛውን ፎከስ እናድርግ long term relationship with whom with customers ከደንበኞች ጋር ረጅም ጊዜ
ግንኙነት lifetime value የደንበኞችን ለመጠቀም አስበን የምንሰራው ስራ ነው you should know that ስለዚህ ሁለተኛው ነገር ምንድነው sales ምንድነው helping ነው guys ምንድነው sales helping ነው you are a solution maker a problem solver you should be proud of yourself ሶስተኛው ማወቅ ያለባችሁ sales ላይ ምንድነው ካላችሁኝ sales is sharing information this is information age right የምን age ነው information age so those people who has the right information can be successful right can be rich information first hand ያገኙ ሰዎች wealthy የሚሆኑበት ዓለም ላይ ያለ ነው right so sales people their job is to share the information ከነጋናችሁ they share the information they don't do anything else if you want to do sales just do one thing share the information that you have መጀመሪያ ካምፓኒው ጋር ያለውን መረጃ በደንብ አድርገህ ያዝ ካምፓኒው ምን አይነት ነገር እንዳለው good news መሆኑን ቼክ አድርግ ያለው advantage ከዛ ሌሎች ሰዎች ሼር አድርጋቸው right bet real estate if you are selling real estate that real estate ያዘው price እና አከፋፈሉ የተለያዩ ነገሮች ካመንክበት then you have to share it to other people by the way let me tell you something sales ላይ በጣም ማወቅ ያለብን ነገር አንደኛው ምንድነው we should love the product የምንሸጠውን product መውደድና ማመን አለብን we should believe it if we don't believe በእኛ product ላይ we don't sell it we don't have to sell it ከኔ ጋር ናችሁ ማናምንበትን product አንሽጥም እኛ ለምሳሌ we are sales experts ብዙ ካምፓኒዎች እኛ ጋር product እና ሰርቪሳቸውን እንሸጥላቸው ያመጣሉ እንሸጣለን ነገር ግን እንመርጣለን የሁሉንም አይደለም እንሸጠው okay we are selective ምናምንበትን real value ያለውን ደንበኞች ጋር ሄዶ ውጤት ያመጣል ችግራቸውን ይፈታል ቅድም ያልናቸውን አይነት እርካታ ይፈጥራል ብለን የምናስበውን product እንሸጣለን ስለዚህ የመጀመሪያው ሴልስ ላይ ማድረግ ያለባችሁ ነገር you should be proud of what you are selling be proud and you should believe it you should have confidence about the product ይሄን ለማድረግ ፕሮዳክቱን መጠቀም ማየት በደንብ አድርጎ ማጥራት ያስፈልጋል then you have to share it ከኔ ጋር ናችሁ ካመናችሁበት it's a good news it's a very nice thing so share it to your friends share it to everyone እዚህ ጋር ማየት ያለባችሁ ነገር when you share that information you should make sure that you should share to those people who are willing to buy your product right ለሆኑ ከስተመሮች ነው ሼር ማድረግ ያለባችሁ ለማን ነው right customers it is a right product valuable product no so you should share it to the right customers who are the right customers the people who are in need of the product ያንን product ቢገዙ ፕሮብሌማቸውን ሶልቭ የሚያደርግላቸው ለዛ product ታርጌት የሆኑ ደንበኞችን ነው approach የምታደርጉት እዛ ጋር ነው መጠንቀቅ ያለብን we don't have to share that information for somebody else that is not willing and able to buy our product right ስለዚህ selling is the proudly profession if you are doing sales congratulations love it it will be more rewarding and if those of you who are not doing as a salesperson sales እየሰራችሁ ያላችሁ ሰዎች you should know that you are also a salesperson because you are selling your professional certification and your time to companies and those of you who are entrepreneurs you are selling the product and service of your company so sales is everywhere we should know it we should increase our ability of selling ድርጅታችን መታችሁ መሰልጠን ለምትፈልጉ ከታች ባለው አድራሻችን ደውሉልን ጻፉልን የተለያዩ ጠቃሚ ስልጠናዎችን ማግኘት ትችላላችሁ በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ መልካም ጊዜ